Li Lubac son un cople d'artistas que viven en pichòta Camarga. Un environament bon per la creacion. Musician dins lo grop Banda Sagana d'un costat e etnopedagòg performaire de l'autre. Jean-Miquèu e Maria José Lubac multiplicon li possibilitats de creacion a travèrs lis arts e la cultura d'òc subretot. Sus la basa d'elements tradicionaus, tròbon un vam per anar mai luènh encara, amé d'idèias que mancon pas despuei mai de 30 ans. Tre ara, descubrètz un reportatge efectuat pendent una repeticion de Banda Sagana a Mauguiò e pendent la presentacion d'un cançonier Totemi au Caire d'Òc a Nimes. Nautres trabalham mai que mai sus la cultura lengadociana. Avèm siá de collectatge ja fach, mas tanben jogam de causas de primièra man qu'avèm collectat nautres, de cançons, tanben de musica de rituals qu'anam escotar dins mantun caire e puèi tornar jogar amé d'adobaments que fan que sortissèm pas los rituals de lor contèxt. Maria José es tanben plasticiana. Es per aquò que s'ocupa tanben di costumes dau cople e de Banda Sagana. Farga los vestits, de còps que i a, va pintre los vestits, va trapar de biais d'assemblar de vestits diferents e d'idèias, d'apondre d'accessòris un pauc curioses sus los vestits. Fasèm de performàncias de pintura, coma aviam fach fa quauques annadas a l'Universitat Occitana d'Estiu de Nimes. Donc, per Paraula de Femnas, i aviá des eslamaires femnas que disián de poèmas occitans, e puèi Maria que pintrèt una dançaira, e ieu que fasiá de musica. Es un exemple de creacion qu'es pas tradicional, qu'es dins la recèrca, dins un pauc descaberuda. I a de diferéncias entre los autres artistas e puèi i a de causas parièras tanben. Mas çò qu'es diferent son mai que mai los adobaments, lo biais de tractar, per exemple, los aubòis. Bon, sèm los primièrs e los sols, belèu, amé Banda Sagana, a faire d'arranjament, d'adobament dels pupitres d'autbòis dins un biais de big band, un pauc de big band de jazz. Donc, mesclant los saxofòns, los pifres, los aubòis, e tanben fasent d'adobament de percussions amé de poliritmia. Poliritmia vòl dire que i a un complement de ritmes diferents dins la musica, e aquò se fasiá pas dins la tradicion lengadociana. I aviá sonque un ritme amé lo tambor, de còps que i a un pauc de bomba, de gròssa caissa que bailava lo temps, sonque lo temps, la pulsacion. Mas nautres fasèm vertadièrament mescladís, partissent d'un repertòri lengadocian, puèi apondant de repertòri d'endacòm mai. Per exemple, prenent una farandola e apondant una chacarera d'Argentina. Donc es lo meteis moviment, lo meteis ritmes, o partissent d'un Nadal e arribant a un tròç d'Algeria o d'Egipte. Alors, Banda Sagana es un grop qu'avèm montat fa ara un quart de sègle, e çò que prepausam, c'est amb una musica e un espectacle que pòt virar d'en pertot, dins Euròpa e tot, per exemple, menant lo monde a cantar en occitan, a reprene de repics, a reprene de responses, de crits, d'expression, de còrs. Donc lo monde van descobrir que pòdon cantar en occitan, qu'aquela lenga existís, qu'es ligada a una cultura. Aquela cultura, bon, ben, la fasèm viatjar amb lo vestits, per exemple, avèm de blòdas, de grand mantal d'auvernhat, de maquinhon d'Auvèrnha. Donc, mas que son pintradas, i a totjorn un decalatge, es pas una vertadièra blòda folclorica coma dins los grops de Massiu Central. Donc, portam tota aquela cultura dins lo tèxt, dins la musica, dins lo vestit, dins lo biais de marchar tanben, de faire de rond, de faire de pas de dança, los pas dels fecòs de Limós, los pas de la dança de la bufatièra. Donc lo monde veson tot aquò e fargam tanben de talhièrs per transmetre al monde aqueles pas, aqueles desplaçaments, aquel biais d'ocupar l'espaci de la ciutat, per exemple. Li Lubac avián ja publicat dos cançoniers totemics lengadocians. Lo volume primier s'adreiça i mai pichons e se sona Canta, canta, neneton. Lo volume segond, apelat Lo resson de la pèira, regarda lis enfants de 6 a 10 ans. Per 2016, li Lubac an collaborat un tresen còp emé l'especialista de la lenga Josiane Ubaud e l'illustrator Pèire François. Ne'n sortiguèt lo cançonier Vira vira electronet, qu'es estat presentat a una serada au Caire d'Òc a Nimes, au biais d'una conferéncia gestuala. Tanben trabalhère sus la normalizacion dau lexic. Alòrs, nos semblava important de donar, de provesir l'occitan d'un lexic normat per parlar d'aquesta transmission, lei noms dei moviments, lei danças, leis avèm, mai lei noms dei moviments, lei categorias, avèm fòrça trabalhat sus la categorizacion, per de que tota classificacion mena a comprene lei causas. Passatz pel pont los carrius, las pòrtas son dubèrtas. Passatz pel pont los carrius, las pòrtas son barradas a clau. Entre lo primièr cançonièr e lo darrièr, qu'es aquel, Vira vira electronet, i a un ligam, un ligam fòrça important. Es lo ligam, totjorn, de letras qu'es en preparacion. I a dos periòdes dins la vida d'un individú où cette préparation biologique se fait d'une façon très nauta. Es la debuta de la vida, entre la naissença jusqu'a 6 ans, où le corps, la biologie, les hormones, le cerveau est en formation. E dins totas las culturas dau mond, ce qui forme cette biologie et qui va lui permettre d'être à son maximum, ce sont les jeux et les rituels accompagnats per la musica. Dins lo mond, i a de comptinas que son fachs per la debuta de l'être humain sur la Terre. Las mametas los metián sus los genolhs, puèi tapejan los petits, petits pets per dejós, coma per ferrar un chival. E i aviá de cançons, de cançons per ferrar lo chival e per faire sautar lo dròlle sus los genolhs. I a la debuta, le mitan et la fin. Et puis ça recommence. Et le cycle, c'est le fondement de notre vie sur la Terre. C'est ce qui fait que nous sommes des êtres qui sommes en constante recréation de tout, de nous-mêmes, mais c'est pourquoi nous aimons tant la création et nous en avons besoin. Le rituel est vraiment un lieu de la créativité, de la création. Il y a des codes, mais il y a, à travers ces codes, il y a aussi énormément d'initiatives personnelles qui fait que c'est justement parce qu'on arrive à se recréer, à recréer quelque chose que nous pouvons demorar vius. Lo totèm, de tot biais, es lo rassemblament de tot, mas sustot de la comunautat. La comunautat deu se reconéisser dins lo totèm. E lo totèm es important si tota la comunautat ditz: A es nòstre totèm. Es tot levat una compilacion vuèja. Quin domeni que trabalhe, es totjorn la meteissa tòca. Analisar, teorizar per mostrar la riquesa e assegurar la passacion. Entre innovacion e adobament, entre libertat e rite, entre creacion e tradicion, li Lubac porgisson un fum de performanças per carrièra e emé se libre. Lo Joan-Miquèu Lubac a tanben un projècte de concèrt en cors que deuriá èstre presentat en 2007. Se ditz Luòc organic. Se tracta de poèmas de Joan-Miquèu escrits au biais di trobadors e transpausats sus una musica electropunk fòrça bacilanta, segon l'artista. Un mesclum particular entre li musicas modèrnas e li musicas tradicionalas, onte lo clavièr electronic tuteja l'autbòi. Enfin, belèu que lo cançonièr Totemi, emé son DVD e son CD, podrà èstre un bèu present de Novè auprès de vòsti gents. Podètz ansin comandar aquí sus lo site dis edicions Trabucaire. L'estrambòrd. L'estrambòrd es quicòm que te fa viatjar, que t'empòrta. Aquò quicòm de ric, l'estrambòrd. Marcamau se passeja. Per de que quand èri pichonet, mon grand me disiá aquò e aviái paur. Lo còp de còr es l'amic Pèire Francés, qu'a fòrça trabalhat amb nautres, mas n'a un fum de còp de còr, mas pensi totjorn a l'amic Pèire Francés, que faguèt fòrça causas per nautres, Banda Çagana e tota la còla, e qu'èra quauqu'un de tan imaginatiu e de tan polit, èra un òme remirable.